Molweni guys, molweni kwakhona guys, molweni. Yazi apha guys, ngoku ndibukele uSkeem Saam guys, bendibukele ngoku ndibukele uSkeem Saam kule saga kaMapitsi nomjita uDJ Thomas. Ndithe ndothi maan qwalasela, ha-a maan guys, ndiyazi noba ndiyibona ndodwa mna le way kaDJ Thomas ukuba uThomas xa umjongile kakuhle uyafana nolentuza noT.I. Guys, uT.I noDJ Thomas, I think bayafana la majita, ayafana la majita. Ndiyazi noba ndibona rongo na guys. Yimani, yimani, yimani ndinibonise le nto ndithetha ngayo. Sanungxama.